Pathen thu angaisang dan u chu, kadeidei pulpit ho jong ana koi uvin, touna ho jong anom lheh e. Amaho hi Pathen thu a nasatah a kimang te hiu ahi o. Nanghon nagel ho bou a chu mi hi um ahipoi na. Bathroom ho jong hi veleu chun anasai. Light kidet theilou dan ha, o, chi ham. Chi light hi det thei ham. Hilou. Ipi ti ha, chi light dan. Chi ga vang kati hin vetsah ni. Cha. Anasai. Sing yang chana. Mo thui pui ang. In vang chu. Kei jong kivetsah ni. Ana le. Mo thui pui. Washing machine jong chu aman tam o tai. Chi hi a inchen dan u. Thil mi kakhaina ho house tour hin bol jiu nati jeh uva chu na. Polang vang hin vetsah da tang kating. Light that kit u te. Chi hi ahi. Ahi nu. Am lheh jingin. Achung kibol dan ho jong dei um. As chi. Pung aga pe sa cha. Chai potdoh le. Polam hi. Kho thim tai na. Sung langa vah vang. Okay. Khat chu khat pau te. Hey. Sorry. Tin koi phot utin. Bai hung ding o. Lim nan lang. Cha, sum sing ho. Na in kap thei dan dan kan kikap me. Kei chu halfway ka kichen to ipi. Ipi kati. Khatvei lim la wana. Line ding ta bai. Na phone chu camera ho jin a. Ding ana. Cha. One, two, three, three. Tua chu, chon dat le ahoi chom kit e. Matang a khat, lupna lai tah um jeh a. Lupna lai tah um jeh a chu. Ahoina jong jat chom chu la. Ka kangkal bou se hi ti hu kap to na pa. Ba kangkal bou kikap ding mo. Nang ka kap, nang ni ka kap thai chu bung na la. Kei ni a, ka thil chu. Kan kap se. Apa tai. Hoi sile. Chan chian tange na. Ka chian tange na, kipa um e. Nao sen, nao jong birthday gift na bol kit. Kim ni hoi birthday. Ni thei mo chu, chapang mo chu mi. Ni thei chu kipa na. Ni thei chu kipa na hi. Khon jing ei te boi. Mo thuai boi. Na loi pa chu la tau di ha. Khu ajing tai. Chu lang gate na hung na dang chu. Sa lang pai na. Boi lou, boi lou chan. Kiphat lam lou di chu. Oh, birthday jong chi lha ding, nanga kangkal jong khai ding. Gul jong thi ding, mor jong bong lou ding ati hao tabang chu dan chu. Hoi, hoi. Ebenezer Cottage. Hidi. Bank sunga hi koima light koi lou jeh a chu. Apha e chan, kipa um e na. Ka kipa hon e. Kichibai u te, apha e. Kipa um behseh. Nge, nge. Nang khao te na cha. Kin kisei jing nge. Chi hi a in jong anom in. Lom jong akilom e. In jong ahung hoidoh chom mong e. Ti hin. Akhom vang chu tuni ka khai hon hi lunglhai um e. Akhom ana bol dan u hi athem uve. Mistri ho hi. Hoisel in ana bol uvin. Alen in ahile jotpi khat jong anom in na. Thingkil khat dan ho jong chu anom in. Bang neocha khat ho pi chu akibol khel le hung keh hen lang hile ti, tijat na jong um ji. Neo talou ji in na. Tua bang hi alen in ahile apha e. Tia, len hi dei um e. Kangkal jol jong hi, kangkal ho bang hung kito pha thei ji phat le aneo ho khu sun um lou hin tua bang hi sun a um lheh in ahoi e. Kilom e. Ama hi chilai hi neo khat kiat lha le hoi ding ahin, hinla akiat lha pon. Ahinla atutia vetmo behseh chu ahipoi. Kiat lha le bang chun, chi sanga jong hi hung nam jo le hoi ding. Chi ahi, chi hi. Ahoi ba le, na in chu ahung a. Aman hi. Na lo na. Bedsheet kipha, aka, alo a chu kipha ta. Pha ro pi tong a boi. Pha pi hang la. Ahoi in. Aman hi 13 na chu na boi. I sei jing thei na long. Sei thei e. Abang aman ka sei ji hon do le hei ha. Anoi langa man dong a man dong chi sei le. Tuni vang hi, in jong anom in. Khat le ni in. Elastic ho po hi ka dei chu, okay. Bedsheet. Kei tu chu a ka hon jong chu na. Elastic. Ana bol doh lhon in lang photo kap te na boi. Nge, kipah sel ani, anung lhai sel a kipah han dan ani ti na loi pa koma. Ta. Ani atui to cha. Pau me lhung kei a na vet chin na kong kipa thu kan sei hen lang sun tin chibai le jan tin mangpha.